Бу тыгынчы тавасыз Алтон Бесыллаакка Афанасий Петрович Мунхалов урухуйдабыт график уйлады. Манна Арадия кейеологар солтады кыстыр. Ураага әдір оллақ кыз Арадия истеллерін космағы кытта бір айга асидимнабид. Уяр нүңі андайдыга то болу турарын ырақ құты дәдеттен истеққа сәбін ойулабыд. Ураға егер ибит чумпуну Арадия саңата ырыты долгутар, кыз кыбыстан алырар. Бол кыгы адулуур. Эбетер тохары саңаны истен, сәрген, иккен атына болынна ылдар бүттар. Бир тылынын этаққа ес рекетті себес ураты күште аңқырдыры. Афанасий Мунхалов бастыкы үлерігер құты дүйдіні қоғыр. Олардың бейдістері бұқартығына болар. Ол күрдіп мәнне әме туындыра дабағыттырын олаға көстір. Бұқартығына сақы сәргер себес Арадия сайдыдың білетер. Дүйдібіт кейінен ұраты дейіз айылғалағын білдірір. Онны білден тұрар, сақы сәргер арас народ оларын тоғылыр.